Politisi PDI Perjuangan meminta Komisi 1 DPRD Banjarmasin untuk sesegeranya memanggil Dinas Pariwisata wan Satpol PP Banjarmasin untuk mengetahui mengenai pengawasan nang telah dilakukan instansi terkait terhadap hotel maupun penginapan nang ada di Kota Seribu Sungai ini. DPRD Banjarmasin menyoroti didapatinya puluhan pasangan remaja wan anak di bawah umur nang kedapatan Satpol PP menginap di sejumlah hotel di Kota Seribu Sungai ini, sehingga meminta pemerintah Kota Banjarmasin melalui instansi terkait untuk memberikan tindakan. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Tugiatno wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Jumat, 14 Februari 2020 mengaku cemas wan prihatin dengan tingkah laku remaja wan anak di bawah umur ini. Jika permasalahan ini dibiarkan berlarut-larut, maka kada menutup kemungkinan akan merusak generasi ke depan. Politisi PDI Perjuangan ini pun meminta Komisi 1 DPRD Banjarmasin untuk sesegeranya memanggil Dinas Pariwisata wan Satpol PP Banjarmasin agar bisa mengetahui mengenai pengawasan nang telah dilakukan instansi terkait terhadap hotel maupun penginapan nang ada di Kota Seribu Sungai ini. Tugiatno pun sangat mengapresiasi tindakan nang sudah dilakukan Satpol PP Banjarmasin, namun pengawasan diminta untuk lebih maksimal bila perlu dilakukan saban hari wan kada tebang pilih. Pihak manajemen hotel maupun penginapan, ujar Tugiatno, diminta untuk lebih selektif dalam menerima tamu wan sesuai dengan aturan. Pemerintah Kota Banjarmasin tentunya punya kewenangan besar dalam mengatur manajemen hotel agar kada menerima tamu nang kada pasangan laki bini maupun pasangan anak di bawah umur untuk menginap. Jadi menurut kita pengawasan anggota dewan itu harus lebih diperketat, khususnya yang membidangi itu untuk Komisi 1. Nanti kita mintalah Komisi 1 untuk memanggil pihak-pihak terkait, khususnya tuh Dinas Pariwisata. Sebelumnya, dalam 2 hari berturut-turut, yaitu 13 dan 14 Februari 2020, Satuan Polisi Pamong Praja mendapati puluhan pasangan remaja wan anak di bawah umur wayah razia di sejumlah hotel di Banjarmasin.